Haino hai Sonamura Thanani police ni Twidulmung bai Khoroktham Siddi Baniya Khlaianirok na arrest Khlaikha police Borok ni Yago Naitogwi manjaka 790 kg Siddi Kwran Paithago Borok ni Mungwi Kaisa Dorbar Yago Naharkha Sonamura Thanani police Fek Mungwi Tripura Sonamdani bage hasani police darbidul samung batang Yago Nahari tongo aba haikinu Sonamura police ni Yago manjaka Khoroktham Siddi Baniya Khlaianirok Borok ni Yago Naitogwi manjaka 790 kg Siddi Kwran asalo arrest Khlainirok ni bisingo Khoroksa borite khoroni sala Paithago Borok ni Mungwi Kaisa Dorbar Yago Nahari party mungna ti chaitogwi ni mungong khorsak police abai kinu party mungote sabo korongjak tong abuna ti bu chaitogwi ni mungong khorsak tabuk police Bureau Report, Chini Kwran.